Area ya Nyamira ojo merete karugo kyo bosenete me county Nyamira sobo choru mwaka bw'ikiribwe na 2025 na August 2027 obochori obonebole botyo manyakanete buna Migosi nigo bono sejeremia Migosi nigabereka kuboria menyibe county Nyamira kwa nekibuna sobo choru obonebora koleka no mwaka bw'ikiribwe na 2025 na August 2027 wana kibuna ngochora bara baikirania magendro ase county yum nigo chenga dare kubori kati ya bara bisi kwa nekibuna ngobwatera na bare ngwana ntere mu yokanya baikirania magendro imeje county Nyamira ukwandi tukulia lero kurasoma yegomo bwa matanga ngayibono alenga mu murumu abo Ben Mumanyi oyo kabero mu bunge lya Burabu nigo bono Migosi abereka gote abuna nagandira kubwatira namenyibe county ya Nyamira erikone kibuna magandira ngo ikirani gwale ase ensemeyo byose togari ekero tari naro bigari ngorandi kibara kira mikikwagato muranje matebenga yinu kibeza moko ibuba nichukubeka maramuka beza cyara minjiyo nigiri muratebe motebya bana inchi baregaiga omwa ntwe ukarega matebanga mwakerete ewimenire kuchugura mwakerete mwanya komorora chiwe sanjire chikoro ku women fund inu mwanya ochewa moko manyara semole bali mora kwanenere motenga chibese cyabantu cyanyamira ja women fund aletera bangira nyamira egento kyomoherio mwiwete TV Senator Okongo Mugeni bako mukanga senior council akobori nganga kie county ya Nyamira etigarete maega eke maendeleo ngakimo iwetate ngatari ero okoraki okoro basa ingo okoro basa kyo nyatari senator Senator na bora nyenga mwa akerete esemechi yaye ebakabega bana nera kabesema kabeseneta ekere semo yaye kokora magozo nonya kumubuli niko basabanga 2027 kumuranje mwakera abantu barabaretera maendeleo county ya Nyamira ekero wenda county jile Jones B na boruja maendeleo nagendrete ntwe ito none street light teyo none yemo kokero kwenda Kisii ewimbe ngo kunyere none gesima ntuse ito